Helo, fy enw i yw Rhys Morris, un o'r darlithwyr radiograffeg yma ym Mhrifysgol Bangor. Bydd y sgwrs fer hon yn ymdrin â'r broses ymgeisio ar gyfer y gwrs a'r proses y byddwch chi fel darparfyfyrwyr yn mynd drwyddi i gael lle yma i astudio. Gwneir pob cais ar gyfer y cwrs radiograffeg diagnostig drwy wasanaeth UCAS. Mae cais UCAS yn cynnwys tri darn pwysig o wybodaeth yr ydym yn chwilio amdanynt. Eich cymwysterau, datganiad personol ysgrifenedig yn ogystal ag eirfa. Mae angen i gymwysterau mynediad fodloni 120 o bwyntiau tarif UCAS. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i wefan UCAS am gymhwysterau derbyniol, neu wefan y brifysgol am wybodaeth am y cwrs a'r gymwysterau sydd ei angen. Dylai eich datganiad personol dangos angerdd dros radiograffeg, tra'n dangos cymhelliant, brwdfrydedd, a'r sgiliau a profiadau bydd yn eich galluogi i lwyddo yn y brifysgol. Eich geirfa bydd argymhelliad ysgrifenedig gan athro, cynghorydd neu weithiwr proffesiynol sy'n eich nabod yn academaidd. Bydd eich cais yn cael ei asesu ar sail eich cymhwyster a'ch datganiad personol. Os byddwch yn lwyddiannus, cewch eich gwahodd i gyfweliad. Cyn eich cyfweliad, anfonir cwestiwn ysgrifenedig atoch neu set o gwestiynau i'w hateb a'i dychwelyd. Cynhelir y cyfweliad ar-lein, lle bydd 2 berson, un o'r prifysgol ac un arall o'r lleoliad clinigol, yn gofyn cwestiynau sy'n seliedig ar werthoedd y gig a radiograffeg. Bydd y cyfweliad yn cymeryd 15 munud. Mae'n bosib gofynnu'r cwestiynau i chi yn seliedig ar y wybodaeth a ddarparwyd gennych ar eich ffurflen gais UCAS. Bydd cyfle i chi ofyn unrhyw cwestiynau ar diwedd eich cyfweliad. Bydd rhaid i chi sicrhau fod prawf adnabod ar gael gennych yn ystod y cyfweliad, a wedyn gofynnir i chi eich ddal wrth ymyl eich gwyneb ac ganiatâd i dynnu sgrin lun. Ni fydd eich cyfwelydd yn trafod unrhyw wybodaeth sensitif. Beth sy'n digwydd nesaf? Cewch wybod am ganlyniad eich cyfweliad a'ch cais drwy UCAS Track. Felly mae'n bwysig iawn eich bod yn gwylio eich cyfrif yn rheolaidd am hysbysiadau. Mae eich lle wedyn yn dibynnu ar wiriadau, cofnod troseddol, iechyd galwedigaethol a chymhwysterau academaidd llwyddiannus. Pob lwc gyda'ch cais, byddai'n gobeithio eich gweld fel rhan o'r tîm Radiograffeg Diagnostig yma yn Mhrifysgol Bangor yn y dyfodol buan.